Horas madihita saluhutna, dihamu amanami nanami, suang songoni, naudope, beribadah di gerejaon, kami sian parhalado, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Parminggota sadarion terlumubi, dinanaeng mulata, parjoloma hupasahatami,
asa tajagahon ma hatomanon ni parminggota, tabongoti ma parsaurata dohot tude bata, di bagasan dame dohot telas ni roha, marede mahita. Rimba hita jonggo. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi perbadiana tuma palangit dohot tanoon, amin. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tua dopan ni Jehovah sitop pahita, ay iba na do debatata, jala hita bangso na pinarmahana, jala biru-biru diiring-iring ni tanganna, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang,
Disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolisi. Saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon, pay masahat hami, tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita, marede mahita. Tatangihon mga patik ni dibata di minggu tasadarion, nanienet sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni dibata yang gosoture dalanna. Aihona uhum na dosogot akan namarsinean di guarna. Lapatanna ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolom-nolom, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi, marhite goar ni debata. Adi natar sosak dohot tangiang, dohot puju-pujiat do si dohonon goar ni debata. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata. Mahita Jongjo.
Tato potima dosa tanah dogodangi dia depan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham. Hamatian ni aka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhan nami. Dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asin roham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon nito di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami. Majouho. Asa patun. Tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Songono dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalaw sim songon obum. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayaw dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita tapuji Tuhata. Tatangihon ma hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion. Imana tersurat di Markus sada ayat 20 sia sahatu 30 sia. Tajahama marsikat sorin. Songonon ma hata ni debata. Dung ruar sian perguruani manigor dibongoti manasida. Manigor dibongoti nasida ma jabu ni si Simon dohot si Andreas. Rapon si Jakobus dohot si Johannes. Ay pihak predos matua boru ni Simoni pane-paneon jala manigor taringoton nama tu ibana. Jadi didapoton ma ibana di jama matanganna pahehehon dungi detadikon pane-panei ma ibana jadi dihobasi ma dinasida. Alai dung bot dung sudut matanyari masih buan marsi nabe mana laki sujolona rodi sinonggopan ni akas bolis. Gabe sude nasida nasahutai merpungu di jolur rumai.
Jadi torok doakan hasitan nama ragam-ragam sahikna di pamalung jala torok sibolis di pabali. Alai dang diloas akka sibolisi pabuahon naung ditadana sida ibana. Dungi manugot nai borngin situtu dope hehema ibana tu balian laho martangiang tunalungun. Jadi dihiton si Simon dohot akka dongan nama ibana tusi. Jadi dung jupangsa didok nasida mama dok ibana sudi halak mengelului ho. Alai di dok ibana ma tunasida, beta mahita tuna asing, tuaka luban na humaliangan, pasadot disi au marjamita, ay alani ido ubahen na ro au. Laos laho maibana marjamita tu parguruan nasida na dilihat na diluat Galilea jala dipabali akasibolis. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji tu hata. Rimah hita jongjo. Tahatidak kon maha porsiaw tai, songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siat todi porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana dihau pinor silang. Natua tubanua toru dung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin hudul mahita tabegi matiting. Shalom. Oras madihita saluhutna amanami dohot inanami suang-suang inang aka angginami. Titing namasa di bagasan nasa minggon dohot nanaing masa tu minggu naro ima titing di huriata HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu Seksagesima
tanggal 4 Februari 2024. Topik minggu, debata saliling lilingna do Jahoba. Titing Parjolo. Hobbar tu data masuk tu huriata, torop ni ruas namarulang tahun di bagasan mingguon, godangna 24 halak. Hatani debata imana tarsurat di pesalmen 105 ayat sada. Puji hamuma Jahoba, bari tahun hamuma guarnai, pabotohon hamuma di tonga-tongani akka bangso, akka pabahenanai. Tusude ruas ni huriata namarulang tahun, hupasat hamima, selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani, huhut, nama masu-masu. Napaduahon anak lahir. Di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2024, di basa-basahot tuhata sada dakdanak bawa, di keluarga Amang J. Sitohang, Inang Boru Situmeang. Hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna. Maringanan nasida di Jalan Kartini, Sukorejo, RT 40 Lempake, masuk sektor pitu. Napatoluhon, pembukaan pertangyangan sektor. Di hari Rabu, tanggal 7 Februari 2024, pukul 10 sia 00 wita, di Patupa pamuhai pertangyangan sektor. Maringanan di gereja. Pinangidohon tuganup ruas asa madohoti acarai, laos tuganup punguan kor asa mempersembahkan lagu pujian. Hobbar tu haputusan di sermon, parhalado pertanggangan sektor di bagasan ni ruas, di Patupa sia tanggal 20 sahatu tanggal 21 Februari 2024 dohot seterusna. Napaopaton warta sekolah minggu. Untuk membantu pelayanan sekolah minggu HKBP Sentosa agar lebih maksimal, bagi setiap orang yang terpanggil untuk melayani dalam pelayanan sekolah minggu, dapat menghubungi Amang Rudi Lumbanturuan di nomor 0813 50 05 atau Inang Pendeta Tumanggor di nomor 0813 50 28 atau boleh menghubungi Parhalado. Napalimahon pelayanan duka cita. Nah di hari Kamis tanggal 1 Februari 2024 di Patupa Huriata do Pakkobasion tu namarhabot niroha ima tu keluarga Amang Oppu Alparon Simbolon Inang Boru Sihotang sian sektor pitu ima di parmoding ni Amang mangatas Sihotang nahinan. Napaonopon panitia pembekalan Parhalado. Di hari Kamis tanggal 1 Februari 2024 nunga dipabangkit panitia pembekalan Parhalado. Songonoma panitia pembekalan Parhalado HKBP Sentosa Samarinda tahun 2024. Ketua Amang Situaha Sidabalok. Sekretaris Amang Situa EMT Sinaga. Bendahara Inang Situa Y Boru Siregar. Napapituhon Bonataon HKBP Distrik 27 Borneo. Di hari Kamis tanggal 2 Februari 2024 pukul 10.00 wita di Patupa Bonataon HKBP Distrik 27 Borneo sekaligus pelantikan pesta rohani anak sekolah minggu sedistrik 27 Borneo. Maringanan di HKBP Merak Samarinda Kota. Riamahita madohoti acara Bonataon distrikta Tarlumbobima tuganup guru-guru sekolah minggu. Napawaluhon laporan keuangan minggu tanggal 4 Februari 2024. Huria 45% dohot non sentralisasi godangna 10 juta 145.310 rupiah. Pusat 55%, godangna 12 juta 70.100 rupiah. Pembangunan godangna 564.300 rupiah.
kategorial gudangna Rp6.667.000. Pengeluaran huria Rp7.315.344. Tu pusat gudangna Rp10.079.100. Tu pembangunan gudangna Rp2.644.600. Tu kategorial gudangna Rp6.667.000. Saldo kas huria pertanggal 31 Januari 2024 gudangna Rp340.754.154. Saldo kas pusat pertanggal 31 Januari 2024 gudangna Rp0. Saldo kas pembangunan pertanggal 31 Januari 2024 gudangna Rp7.752.622. Saldo kas kategorial pertanggal 31 Januari 2024 gudangna Rp1.220.000. Jumlah saldo kas keseluruhan gudangna Rp252.226.776. Napasiahon, almanak, jadwal organis, dan pro kantor dohot tikting parhepengon, boy mata ida di lembara titing naung diser di Hitaganup. Songonima manginang titing na boy hupasahat hami di pasu-pasu tuhatama huriana mauliate. Tapuji Tuhata, laus di somata pupungo pelean.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhu na. Huriani Tuhata nagabe jamita. Di minggu tasadario na manginang ima minggu seksa gesima. Imana nenet sian buku ni panurirang Jesaya. Bido 40 mamuka sian ayat 20 sada sahatu 30 sada. Ujahaon ma dihita tapi utihut ma songonon ma hatani Tuhata. Tungso mamoto mahamu, tungso debege hamu mai, tungso pinabuaat tuhamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamu ma akka ojahan ni tanoon, marhabang sa ibana di atas nilia portibion, jaladoso si hapor akka pangisinay. Ibana pahebang akka langit songon dagangan na halus, di pahirenasida songon nabi udung-udung bahen inganan. Ibana pasahato nakka panggonggom gabe soada, akka panguhum di tanoon gabe marlea di baen. Ipe nasida di disuan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi, asal mangobus ibana dopak nasida nunga malos, gabe di habakkon habahabai nasida songon rapan-rapan. Tungise ma patudos sonom muau paboa sumana utusi ninna nabadiai. Manaili mamatamuna dopak gijang jala idahamu tung ise ma namanok pa akai. Tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan. Ibana tahe majow luhu nai di goar nabe marguru tu hinagodang ni gogona. Jalaibana do nasun hinagogo, dang tagamon lilis nanggo nasida. Buasa madohonom mu ale Jakob, jala di doko ale Israel. Bunido dalaku maradopu Jahoba, jaladang maruli mau sian debataku. Atehe dang dibotoho manang dung dibegiho, debata saleling-leling na do Jahoba. Si toppa akka ujung ni tanoon, dangoluluja manang maddate ibana, jaladang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangaleho gogo tunaluja, jala dipargugui si tutu akka nasomargelok. Loja pe akka doli-doli jala maddate, jala tarsulat di akka namardaging natabos. Alay akka namarhaposan tu Jahoba, maruli hagogoon mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marlujongi nasida dang olo loja, mardalani nasida dang olo maddate. Ima saha niturpuki. Huria ni Tuhata dihita saluhu na amanginang, seseorang yang selalu merasa dirinya adalah korban, padahal dia pelaku. Omana nido na playing victim. Hira sejenis sahik mental doong. Bahasa sahik mental berlagak seperti korban. HP molo ni telusuran yang gosasit tonga imana do pelakuna. Imana do si buat jea, tetapi dia merasa aku adalah korban. Pangalaho playing victimon amanginang, seolah-olah imana dang marsala. Jala di do rohanan yan, imana do si belaud di si. Imana man yan dihokop, dilindungi. Hape ang gosa si tonga imana do sumber persoalan. Jala jojo do muse pangalaho na si songonon,
di ujungna selalu manalahon akkadonganna, manalahon akan nasuadong hubunganna, mencari kambing hitam. Ipadugu-dugu mak akan nasomar salai ima ujungna. Ada kuboto rupani amang inang heahita si songonon jiningot uju dak dana kiba di huta ira maul tong jajan lau mai batu dapur sodong be sialangon jibinering madisi arambir naung ibola dua di dapur nyanggak mai cemilan ni harap ma pinggir-pinggir nai dangi dari tong bekasna sai mai roma mak ni bon isi roma karatong bagudung dorayo mak ni mak ai dora bagudung si 24 in nama rupanya mencari kambing hitam. Jala ima pangalahon ya sahera pangalahon ni dak dana amanginang. Asaboy dohonon sifat playing victimon hirados may songon pangalahon ni dak dana. Seolah-olah imana korban. Hape mana do pelakuna. Binereng dak dana takiling gope. Jala sopo lalancar rope mardalan. Marmem madongan na sebaya itu bu imana madongan nai hape imana hacitan imana tangis mangaluelu to makna hape imana do pelaku pangalahon ni dak dana mai mulu tabere nga manginang sa gajang nakaning turpuk jamitay irasongoni matong pangalahon ni hala Israel naujui jala dido may ima si Jacob ni natuhani bahasa dido si Jacob alas yan pinopar ni si Jacob do tubuh na 12 margai maka na didok ima di ayat 27 si Jacob pangalaho playing victimona manginang asa songoni manang pangalaho ni hala Israel maradopot Tuhani. Mereka seolah-olah korban. Jala didok maditang yang ngai diturpuki di ayat 27. Bahasa madohonom wale Jakob jala didokko wale Israel bunido dalakku maradoppo Jahoba. Jaladang maruliuhu mau siad debatakku. Tabayakku ma. Barani do hala Israel madok bunido dalakku maradopon Jahoba. Di hati Indonesia, hidupku tersembunyi dari Allah. Lapatan na manginang dao yang go Tuhanisian nguluna. Dia mengatakan Tuhan itu jauh dari kami. Tuhan itu menghindar dari kami. Tuhan tidak memperhatikan kami. Masa taduk songon itu Tuhan nih? Memang amanginang tongon ya hala Israel terbuang tutano habuangan ujui terbuang nasida diuhum debata ala dosana dotong datung diuhum Tuhani ala ni furjuna tetapi umat Israel dihukum oleh Tuhan karena mereka begitu mencintai yang namanya dosa. Alaisya mulana nungaro jalanunga dipilih si Jesaya dipilih Tuhani lahu mangalubahon paingoton hala Israelon madao hamu sian hajahatoni ni nasi Jesaya tetapi mereka tidak mau mendengar dangolo manangihon dangolo nasida mabege hata manang singot-singot na siya debata.
Ayo do sada pergumulan nya kana tua-tua. Mulu songon na maul do rupani akay anak ko ni mabege hata olo maturus mangamu ijab. Maul tu mangihon akapoda. Songoni ma bangsa Israelo. Mereka tidak mau mendengar itu. Muba marohamuna ni nasi Jesaya. Alai Paula so dibege do hatai. Dipaingot si Jesaya nasida alai Paula so diboto do. Singot-singoti. Ngadi lubahos si Jesaya tuhala Israeli asa unang diula behagiduhon. Asa unang diula behajahaton. Alay dang rade rohana laho majakon lubba-lubbay. Mereka tidak mau menerimanya. Maka na dia 20 sada sahera kenyataan naril pangalahon ni hala Israelon di dokma tungso mamoto hamu tungso dibegi hamu ma tungso pinabuhaat tu hamu siam mula-mula tungso ditibangi hamu ma aka ojahan ni tanoon seolah-olah mempertanyakan nasoy begi hamu do nasoy tangi hok kamu do nasoy tibangi hamu do memang dangolo nasida manibangi dangolo nasida manangihon ay siya mulana pe ngay paingo dibege do hatan itu hani alay Paula so dibege diboto do sala do naniulanay alay Paula so diboto maka na manginang mau tidak mau memang ikut diuhum do hala Israeli alani dosanya. Jadi sada tugas moral nihita si huton Kristus. Imapaingot todo nga mardongak kalaboh. Di sunguni do nang hita apalagi kebudayaan dalam orang Batak. Di dubain di do nadeba hami maparjolobah paingot ton nasida unang apalahamu ka namardongat tubuh. Ka namardongat tubuh maparjolo paingot ton nang apalahamu inna. Alay hita amanginang najojotan do dunghona pe dunghona baru pe menyesal. Dung marsahi amatay didok matunatay mak nisucop au jora mau dangbe dangolo beau inna dungi yelusinatay mak imakan ngasay hudo tuho unang alangi bagian dalami yalangi hodo terus jero-jero ani marsahi maho mardalap pisu ibu tuho toy boha ulopa mamuse ina muse matto ala ni kesal namay. So tunggo rupaniya manginang unang sumol sol dipudi dang si paingo na suada. Kan banyak orang menyesal padahal sudah diingatkan dari awalnya. Ngai paingot siya mulana alay dung hona dung madebu dung marsahid baru pe jora maaw, menyesal maaw. Bangsa Israelon siam mulana nga dipaingot. Memang mereka tidak mau. Dang ditangihon singot-singot na siya Tuhan ni. Dang diat turehon luba-luba na pinasahan niya kapanurirang. Nabi Yesaya begitu lantang untuk mengingatkan mereka. Alay dangolo ditangihon. Didok rohana do manalah mungkin umat Tuhan, umat pilihan, bangsa yang diberkati ini jatuh. Alayla Tuhan ido lahu manguhum bangsa Israeli.
Setelah mereka dihukum, umat Israel itu amanginang, mereka pun terbuang ke pembuangan Babel. Jala di somma tutu tarida pangalahoni nasida ima sahi mentali melakukan playing victim nama dok bunido dalaku siat Tuhani dang maruli mau siat debata merasa dirinya korban, merasa dirinya teraniaya. HP mana sadiri do pelaku. Memang molo sapalarosi taunonia manginang buidot tong songon bangsa Israelon respota seolah-olah naso adil be yakajolmai budo rupani terbawa suasana hitau seolah-olah dang adil Tuhani. Hape dakya di batama bain hamaguan tuak kena porsia di ibana. Masa taingo tamanginang dakya Tuhani patu pahasesega. Tuak ka si hutto ni bana. Dakya Tuhani mabbain akka hamaguan. Mabbain mago akka na porsia i. Jimolope masa si taunoni tuhita. Songos si Paulusi matong. Bahwa dia menganggap segala sesuatu itu untuk memurnikan imannya. Mulutaida mesin cuci ne jabui. Ta cuci marupani tabamma pahian nahotori tu mesin cuci i. Mulu tabayang bayak ko namanginang dito paso diputar-putar ma bajuon. Ala yang go dungsay no ni bayas mamusiatong. Ibarat seperti itulah bagaimana keimanan seseorang yang percaya kepada Tuhan. Molo masa pe, jala molo pe ikom masai. Biarlah kita anggap sebagai jalan Tuhan untuk memurnikan keimanan kita. Molo pe roa manginang akan namabahan to ulut tarupani. Dalan ni Tuhani may lahu pa benget to kita. Asalam benget di hapor siya. Alani atong dia mamuse nanangtay da siyan hata ni dibata di tikyon asa tung takas mataboto bahwasanya hok do hape. Hok do Tuhani hok do dibata songo dia ibana maka holong hita sian naujui songo ni do nang holong ni debata tu hita satu tikyo holong ni jolmai bui doi mu bauba hadirion ni hajol mau ni jojot do manginang mu bauba satokin perhatian jala satokin nari dang marsyakupan. Perhatian ni jolma kadang seperti air laut. Pasang surut, bartok kana masa. Makanakan ngamanginang heado tabereng akadungatay. Naujui suina makompakna. Lengke terus. Jala molo roy manatusi ngapasti nyodonganna inna jolmai. Karena sangkin kompaknya. HP alanya kana masa gabi maddaw-daw. Ima hadirion ni jolma dang hot. Jala jojo do mu bauba. Makana di do ede dang naujui beho. Saya suku-suku marohani inatai. Ala sahera namuru perhatian niya matao. Alap dung 3 tahun mardongan saripe. Pa, basa moru perhatianmu. Dang songon naujui beho inna. HP naujui, so ina meluar biasa ni perhatianmu.
Ganuk toki dohoro manadang yaw. Mabuan misop. Alah misop do pinaujet to. Nuang manugi huni bepe mangalang misop dang oloho. Arung ko songoni. Hadirion ni hita jolma dang hot. Boydo mu bauba. Mamereng kiadan nyak kana masa. Alayang go tuhat taya manginang dakya songo perhatian ni jolma. Hadirion ni debata hok doi. Maka na di dok topik ni minggu tahun debata saleling-leling na do Jehovah. Tuhan adalah Allah yang kekal. Jimolo hata kekal amanginang di Kamus Besar Bahasa Indonesia diduk may tetap. Hot tetap. Dang marsangga-sangga. Dang temporer. Alay tetap imana. Jimolo tetap songoni matong. Tuhatay dinalaho manupahi pernguluata. Songoni ma tetap ho ibana. Hadirion ni debata laho makkaholongi hita. Makana jangan pernah melakukan playing victim. Seolah-olah kita ini tidak bersalah. Seolah-olah kita merasa korban. Apalagi maradopot Tuhan Menang marsandiwara na maddok di bagasan rohana daw debata. Bunido Tuhani dang taruli mau siat debata keadilan tidak kudapatkan daripada Tuhan ninna na dibai omana ni do na playing victim jangan apalagi maradopot Tuhania manginang merasa korban HP pelaku unang gosongon nabi nerengi saya dido imana rupani. Sabar hita ida na pogoson. Sabar hita ida na pogoson. Sabar hita. Di mana? Hape titis sudi tangan nah. Hape na pogos silala na pogos. Sabar hita na pogosonin. Seolah-olah merasa may mana rupani na dihianati menjadi korban. Hape imana do na ben hasisik. Pangalaho tidak dana doya manginang. Keimanan kita bukan lagi seperti keimanan bayi yang menyusui. Namuramat dele, namuratangis. Ay songonido na ipaingo ni si Paulus. Aladong ko hape ruas ni Huriay. Ay unakkon si pangano pedang buyal lang kope. Ujungnya susu melean. Jadi keimanan kita bukan seperti bayi. Badatung be si pangano partod dioni sahera bubur taalang dangbe. Dangbe songon poso-poso na manarus hapor seota dangbe. Jangan seperti itu. Biarlah keimanan kita lamatoras dihapur siaun. Jala mangauhon hata ni dibatana maddo. Saleling-leling na do ibana. Dia kekal sebagai Allah bagi kita. Amin martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan. Dipaingot hatam hami songon bangso Israel asa unang matutu tubuh pangalaho playing victim merasa korban HP sibuan hasesega ay ido na pinatudo ni nasida maradopoko uju tarbuang ala ni dosana ala ni pangalahona na jorbuti
gabe terbuang diuhum di bata tutano habuangan. Alanido saidaw mapangalaho na si songone. Alay tumakkas matutu alay Tuhan diauhor rohanami ibagasak ka porsyon nami hodo de bata saliling nilileng na naho madongani naho makkaholongi jala mamasumasu hami akan napursia diho. Pinuji pinasanga magwarmo alay Tuhan sa pasu-pasu mahami sa luhu na ruas ni Huriam. Lumobi ma di bagasan las ni Roha. Ima ruas ni Huriam. Torop na 34 talak. Naong dilehok ko pasu-pasum umur na gadyang tunasida. Ale Jehovah. Say pasu-pasu tupa himanguluna. Lahu madok maulati tuado pamo. Say ramoti na sida Tuhan. Dinaung tabba umur na sa taon. Jalagonggom todi na toktong. Asa diauhon rohana. Hodo Jehovah. Jalahodo Tuhan nami rodi sa liling-nililing. Maulate mali Tuhan. Hodihok kami tangyang nami tu ruas ni Huriam. Ima keluarga amang Jesi Tohang, inang buru si Tumeyang. Ala di palumehok ko sa danak bawa tunasida. Pinuji pinasanga mahole Tuhan, sepasu-pasu ma keluargai, inalaho mangarawat. Jala pagodang-godakkon dana na nilehommu tuk rumah tanggana. Pergugoy nang natoras na jala ramuti nang poso-posoi asa hipas tujuan nyari. Ale Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Wa kami tangyang nami imaturuas ni Huriam na hurang sehat. Imahala amang tapubolon buru si majutak alamang si Grace suang songoni donang ala inang nyonya silalahi buru pangaribuan asima rohamale Jehovah pasu-pasu manasida inamadalani perawatan si anak ka dokter imana di rumah sakit manang na di bagasa pemuli hape tahe say homa napasikopon hahipason tunasida. Suang songonino nang ima yanak kon ni Huriam si Marcel si ringo-ringo. Na dari nang salpu tutu naikon wanon nasida tu rumah sakit ala songgok persahiton nasutinagam ni Roha ni nasida nang natuatuana. Sa homa Tuhan na mga pehot tangamu nasun badiay lahu mamasu-masu mga ramuti yanak ko ni nasiday asa tung sikop hamamalum di pamatang na yala pergugoy nang amanami amang siringo suang songido inang laho mga rawat yanak kon ni nasida na di bagasan pemulihan mulate madihuwal ni Tuhan sa pasu-pasu mahami sa luhuna ruas ni Huriam HKBP Sentosa atong sa hadiho mangulunan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amen. Mari demahita uhud pasahaton peliata.
Tang Yang Mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho na saulibasa na mauliutus. Upasat tami mansian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aleyama nami na di Banua Ginjang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo. Sa saut malomo ni roham di Banua tungon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohanami daho. Didopakon Tuhan debata buhina tuho. Jala dipasorhon madamena tuton di munabe. Selamat hari Minggu Madhit.